nii , palun kirjutage chati , kas te näete ja kuulate mind . Okei, vist kõik hästi . täna on mingi imelik päev . Nii , okei , vaatame siis kõigepealt üle , mis meil tuleb sel nädalal . Kõigepealt . See nädal tuleb hästi selline nagu sündmuste rohkem , et meil teisipäeval tulevad inflatsiooni andmed CPI ja core CPI jaanuari kohta . Et inflatsiooni statistika , nagu teada , hetkel omab väga suurt mõju aktsiaturgudele . Sellest sõltub , kuidas siis Federal Reserve reageerib oma intressimäära tõstmisega . Üle-eelmine nädal oli ületugev tööjõuturu raport ja seetõttu hakkasid futuurid prognoosima , et Federal Reserve ei peatu veel nii kiiresti oma intressimäära tõstmisega . Ja teine põhimõtteliselt sisend nende jaoks ongi see inflatsiooni statistika . Nii et see nädal meil tuleb tegelikult nii CPI , mis on Consumer Price Index ehk nii-öelda lõppinflatsioon tarbijate jaoks ja neljapäeval meil tuleb PPI nii-öelda nagu tootjate inflatsioon ehk põhimõtteliselt selline nagu esimene sisend , et kõigepealt kaubad-teenused kallinevad tootjate jaoks ja siis nad annavad edasi või anna seda hinnatõusu siis nagu tarbijatele ka või siis nagu nende kasumid hakkavad vähenema , kui nad seda edasi ei anna . Nii et vaatame , kuidas see inflatsiooni surve nii algus , selle ahela alguses ja lõpus on . Ja kolmapäeval meil tuleb ka oluline statistika tarbija nii-öelda tarbimise kohta , retail sales ehk kuidas jäämüük meil jaanuaris oli , et detsembris meil see tuli üllatavalt nõrk juba . Jaanuariks prognoositakse positiivset kasvu . Noh , vaatame , kas kõrgemad intressimäärad juba mõjutavad tarbijate tarbimist või mitte . Muudest olulistest infost siis meil noh , natukene ka võib-olla sellise kinnisvaraturu kohta housing starts building permits ehk palju nagu alustatakse uusi maju ehitamist ja palju antakse välja neid lubasid , et noh , kuna nüüd jälle intressimäära tõstmisega hüpoteeklaenu intressid on palju kõrgemal kui näiteks aasta tagasi , siis see mõjutab tegelikult väga palju seda kinnisvaraturgu . Nii et see on ka päris oluline ja reedel tegelikult selline nagu vähem oluline märgitud nagu , aga ikkagi väga huvitav indikaator nagu , mis koosneb paljudest indikaatoritest nimega leading indicators , et kui te Youtube'is vaadate üks eelmine saade , üle-eelmine või üle-üle-eelmine , ma rääkisin rohkem sellest indikaatorist ja kui hästi ta ennustab tegelikult majanduslangust Ameerikas . Nii et minu jaoks see ka huvitav , et mis näitaja tuleb jaanuari kohta . Nii et jälgime , mis numbrid tulevad , kuidas nad mõjutavad . Veel , mis meil see nädal tuleb , et meil jätkab veel tulemuste hooaeg ja siin me näeme , mis tulemused meil tulevad see nädal , et huvitavamatest ma näen siin esmaspäeval meil Palantir avalikustab oma kvartaaltulemused . Siis Cadence , selline väga huvitav firma . Teisipäeval Coca-Cola
Airbnb, Upstart, sellistest nagu tuntumatest ja võib-olla InMode ka, et seda aktsiat ma jälgin, olen siin mitu korda ka seda tehnilist analüüsid selle kohta teinud, et on hetkel sellises nagu tiendas konsolidatsioonis, et vaatame, kas need tulemused lükkavad hinna üle või teisele poole sellest konsolidatsioonist. Kolmapäeval päris palju huvitavaid aruandeid tuleb Roblox, Shopify, Roku. Roku kohta tegelikult oli küsitud, et ma teeks tehnilist ja fundamentaalset analüüsi. Ja siis ma mõtlesin, et kuna tulevad tulemused temal kolmapäeval, siis järgmine nädal vaatame üle koos värskete tulemustega, et kuidas Roku siis fundamentaalselt ja tehniliselt välja näeb. Suurematest veel Cisco ja võib-olla Kraft Heinz. Twilio, kelle kontorid on ka Eestis olemas. Ja siis neljapäeval Applied Materials pooljuhtmete sektoritest, Datadog, Paramount, Vale ja nii edasi. Ja siis reedel John Deere, ülemaailmne selline nagu traktoritootja ja igasuguste selliste industriaaltehnika tootja. Ja ka selline nagu MEM aktsia AMC Networks, see ka avaldab oma tulemused reedel. Tulemused muidu juba hakkavad vaikselt lõpule jõudma, et tegelikult hetkel on juba umbes 70% kõikidest firmadest raporteerinud oma tulemusi. Ja mis on huvitav on see, et tulemused olid natukene nõrgemad kui tavaliselt, et ma siin leidsin sellise huvitava info, et umbes 70% juba raporteeris ja 69% kõikidest firmadest siis raporteeris kasumaktsia kohta parem kui analüütikud ootasid. Aga see on tegelikult, kuigi see on kõrge number, see on tegelikult ajaloolistest keskmisest madalam, et viie aasta ajalooline keskmine see on 77% firmadest raporteerib tavaliselt parema kasumi aktsia kohta, kui analüütikud ootavad. Ja viimase 10 aasta keskmine on 73%. Nii et hetkel tegelikult see tulemuste hooaeg on natukene nõrgem kui tavaliselt. Nii et seda tasub jälgida ja seoses sellega ma tahtsingi näidata sellist huvitavat graafikud, et Morgan Stanley siin on avalikustanud sellist graafikud, kus on näha kollase joonega. Meil on S&P 500 tulevane earnings per share muutus võrreldes eelmise aastaga. Ehk põhimõtteliselt, kuidas analüütikute ootused kasumi aktsia kohta muutuvad. Ja me näeme, et kui ta on nagu positiivne, siis oodatakse, et tulevane kasumi aktsia kohta kasvab. Ja kui ta on nullist madalam, siis oodatakse, et kasumi aktsia kohta langeb. Ja sinine joon on meil indeks S&P 500. Ja mis on siin oluline, on need punktid, kus on need meil mustad jooned. Me näeme, et siis kui ootused hakkavad tulema negatiivsed, et kui oodatakse tulevased kasumitaksa kohta, et need hakkavad langema, siis me näeme ka S&P 500 indeksis sellised nagu korrektsioonid. Kui on see kollane joon, mida sügavamini langeb see kasumi ootus, seda sügavamini kukub ka S&P 500. Siin oli näiteks selline nagu väike kukkumine, indeks ka ei kukkunud palju. Aga nüüd me näeme, et Morgan Stanley ise prognoosib, et need kasumid aktsia kohta kukuvad umbes siis kuskil 20%.
Ja see on põhimõtteliselt sarnane nagu aastal 2020, kui meil oli see suur koronakriisi kukkumine. See on sama nagu aastal 2001-2002, siis kui oli see tehnoloogia mulli lõhkemine, oli ka päris sügav korrektsioon. Ja muidugi 2007-2008 kriisi ajal see kukkumine oli veelgi suurem, peaaegu 40%, ja siin me nägime ka sellist nagu suurt korrektsiooni. Nii et hetkel me oleme sellis situatsioonis, kus kasumakse kohta alles hakkab kukkuma ja indeks tegelikult peaks sellele järgnema. Nii et selle graafiku järgi meid ootab tulevikus, kui veel tuleb ka majanduslangus, sellega kindlasti ka langivad firmade kasumid, siis meid võib oodata ees suurem kukkumine. Ja see läheb kokku ka minu prognoodiga, millest ma rääksin ka eelmine saade ja kordan ka täna, kui hakkame vaatama sellist S&P 500 tehnilist analüüsi. Et lühiajaliselt me võime veel kasvada mõned kuud ja siis meid võib oodata ees suurem selline kukkumine. Et praegune ralli, mis meil toimub, see tundub olevat selline karuturu ralli. Nii, ja veel üks huvitav graafik, mis toetabki sama asja, et me võime veel näha madalamad aktsiahinnad. See graafik, mis näitab meil erinevad valuatsioonimeetrikud, see on S&P 500 kohta, see on nüüd JP Morgani poolt tehtud. Ja me näeme, et hetkel see must joon, sellised valuatsioonid, hetkel on kõrgemad kui aluline keskmine. Siin on see forward PE ratio jällegi tulevane price to earnings ratio, hinna kasumi suhe. Ja hetkel ta on 18,26 ja 25 aasta keskmine on 16,8 see punktiirjoon siin, see punane joon. Nii et me oleme hetkel sellisest keskmisest nagu kõrgem. Siin me näeme, et 2021 aasta 2021 me olime väga ülehinnatud, põhimõtteliselt peaaegu sama palju nagu ka tehnoloogia mulli ajal aastal 2000. Ja nüüd juba toimus selline nagu esimene normaliseerumine, aga ikkagi hetkel oleme veel natukene ülehinnatud ja arvestades seda, et meil oodatakse, et kasumakse kohta veelgi langeb, et kui selles valemis I läheb alapoole, siis tegelikult see PI läheb veelgi kõrgemale, et kui hind ei muutu. Nii et siin on väga tõenäoline, et ka hind peaks madalamele minema lihtsalt, et see ei jääks samal tasemel. Aga et see veel normaliseeriks, et hind peaks, aktsia hind peaks kukkuma veelgi rohkem kui kasum. Nii. Lähme nüüd S&P 500 indeksi juurde ja vaatame, mida see meil tehniliselt näitab. Eelmine nädal me olime suht juba kõrgele läinud ja ma ootasingi see nädal korrektsiooni ja põhimõtteliselt nädalasel graafikul me näeme, et me saimegi sellist korrektsiooni. Eelmine nädal meil kõik indeksid langesid. Langus ei olnud midagi sellist halba, et see oligi tegelikult põhimõtteliselt väike korrektsioon peale seda kasvu, mis me nägime aasta algusest. Ja kuna me saime siin läbi murda seda olulist taset 4000, siis nüüd see sai läbi murdud, nüüd hind testib seda nagu toetus ja samas meil on siin nüüd 50 nädalane ja 22 nädalane libisev keskmine, nii et see korrektsioon võib olla ka veidi sügavam ja olulisem küsimus, kas ta teeb siin meil järjekordse kõrgema põhja ja kas see ralli jätkub. Vaatame nüüd päevast graafikud.
Ja päevasel graafikul me näemegi. Eelmine nädal meil oli siin juba hind väga natukene üleostatud ja eelmine nädal põhimõtteliselt me terve nädala korrigeerisime. Nädala keskel siin juba indeks üritas rallida, aga ikkagi nädala lõpuks me nägime sellist veelgi sügavamat korrektsiooni. Nüüd me jõudsime põhimõtteliselt peaaegu 22 päevase libisuva keskmiseni. Ja samas me joonistame siin sellist taset, mis oli läbi murtud, et hetkel me läksime isegi natukene sügavamale. Et ma mainisin ka, et tegelikult pigem me läheme testima need libisevad keskmised. Ootangi see nädal, et võib-olla me teeme veelgi sügavamat, natukene sügavama korrektsiooni, et siin 50 päevana, 200 päevana tulevad ka mängu. Natukene võib-olla läheb sellest 22 päevasest madalamale, et siis kõik hakkavad panitsema. Ütleme, et karuturg on tagasi ja siis on õige hetk, et aktsiaindeks hakkaks rallima. Ja see teisipäevane inflatsioonistatistika, see võibki tegelikult olla selline trigger, mille peale indeks võib formeeruda siin kõrgemat põhja. Noh, muidugi kunagi ei tea, mis andmed seal tulevad. Olulisem on ikkagi see, kuidas hind reageerib, et kui ta suudab siin nüüd meil nädala jooksul kõrgemat põhja teha ja hakkab tõusma, siis me võime näha veelgi kõrgemat hinnad lähiajal. Muidugi võib tulla ka mingi väga negatiivne ülatus ja hind võiks ka madalamale minna, aga noh, siin on liiga palju toetus. 200 päevane, 50 päevane libisev keskmine, et vaevalt me saame sellest läbi murda, aga noh, kui ikkagi murame läbi, siis tegelikult siin võib tekida selline nagu sügavam langus. Aga see on selline nagu vähem tõenäoline stsenaarium, et seda ma see nädal pigem ei oota. Nii, vaatame nüüd üle aktsiad ja alustame Apple aktsiast. Apple aktsia, ma mainisin eelmine nädal, ta oli juba plus 3 ateerist väljaspool, oli üleostatud ja ma mainisin, et meid siin oleks hea saada sellise korrektsiooni jällegi nende libisevate keskmiste juurde 22 ja 200 päevane. Ja eelmine nädal selle table konsolideeris ja natukene juba hakkas siia vajuma, et ma nüüd ideaalis see nädal ootan samamoodi nagu S&P 500 indeksiga. See ongi põhjus, et miks S&P 500 võiks veel madalamale minna, et Apple peaks siin veel natukene rohkem korrigeerima enne, kui ta jõuab nende libisava keskmiseni. Ja siin ta võiks teha järjekordselt kõrgemat põhja. Ja see, kui ta seda teeb, hakkab tõusma, siis siin oleks hea selline nagu kaubeldav idee sellega. Google aktsia. Googlega tegelikult siin ma hetkel mingi kauplemist ideed ei näe, aga ma tahtsin seda lihtsalt välja tuua, kuna see on kukkunud päris oluliselt eelmine nädal. Ja parem on isegi näha siin, et Googlega, mis teeb natukene muret, et see kukkumine, mis temaga oli, ta oli selliste nagu suurema käibega. Ja päris suur käibe oli, me näeme, et me pole seda käibet, nii suurt käibet päris ammu näenud. Tundus, et see uudis, mille peale ta hakkas kukkuma, et nad presenteerisid oma sellise tehis intellekti botti, midagi sarnast nagu ChatGPT, aga see andis mingid valed vastused ja sellise tehnilise probleemi tõttu oligi selline reaktsioon, et see on nagu väga huvitav ja üllatav paljade jaoks oli, et selline väike asja tundub mõjutas nii palju Google'i hinna. Nii et see on ainult ja tegelikult suurtest aktsiatest, mis eelmine nädal nii halvasti käitus. Nii et ma lihtsalt jälgin see nädalat, et siin huvitav, kas ta suudab siin nüüd peatuda langust ja võib-olla pöörab tõusule või
või ta jätkub langust ja siis võib juhtuda, et ka kõik teised aktsiad võtab endaga kaasas. Nii et lihtsalt jälgime see nädal. Väga huvitav, mis sellest Google'ist edasi saab nüüd selle kukkumise peale. Meta aktsia. Ma mainisin ka eelmine nädal, et oli väga üleostatud, muidu olid head tulemused avalikust, et väga ilusti käppis üles poole, aga oli plus kolm ateerist väljas pool. Nii et sellega võib-olla tuleb ka päris hea treid varsti, ta hakkab nüüd korrigeerima. Nüüd me näeme, et siin 22 päevane, 200 päevane libiselt keskmine juba hakkas tõusma. Nii et ma ootan siin natukene sügavamat korrektsiooni libistavate keskmiste juurde. Ja siin kindlasti tuleb tal kõrgem põhi ja kui ta hakkab formeerib sellist kõrgemat põhi, hakkab tõusma, siis siin ma isiklikult jälgin ja tahaks võtta pikka positsiooni. Tavaliselt selline strateegia toimib väga hästi, kui firma raporteerib head tulemused, kõigepealt hind niimoodi käpib üles poole ja väga paljud ei kiirusta seda gapi osta, kuna hind on liiga kõrge ja toodatakse, kuni hind natukene korrigeerib ja siis hakkavad lisandama oma portfeli. Ja see toob sellise nagu teise laine. Et ma arvan, et meta aktsiaga meil võib juhtuda just selline asi, nii et natukene ootame siin veel korrektsiooni natukene sügavama ja siis, kui ta hakkab kõrgema põhja formeerima, siis oleks väga hea trade. Midagi sarnast on ka AMD aktsiaga Advanced Micro Devices, et tema ka raporteeris head tulemused aktsia gapis, läks väljas poolt plus kolmateeri ja nüüd korrigeerib. Nüüd on ka libisevad keskmised juba lähedal 200 päevane, 22 päevane, nii et läheb päevadal võiks vaadata, et kui ta jällegi jõuab nende libisevate keskmiste juurde, hakkab tõusma, formeerub siin järjekordse sellist kõrgemat põhja, siis siin oleks ka selline tulemuste järgmine tõusulaine, mis oleks väga hästi kaubeldav. NTNX, Nutanix, selle aktsia me jälgime juba mitu nädalat, ta ikka ei jõua tõusta oma plus kolm paterini, aga ta ikkagi teeb sellist nagu huvitavad paterni, et ta käib sinna 22 päevas libisega keskmiseni, tõuseb, läheb siia juurde, tõuseb ja nüüd on järjekordselt 22 päevase libisuva keskmise juures, et ma jällegi jälgin, et kui ta hakkab siit tõusma, siis siin on võimalik võtta positsiooni ja siis ta võib uuesti jõuda plus kolm ateerini meil. Vaatame tunnisel graafikul. Me näeme, et ta hästi põrkab sellest 200 päevasest tunnisest libisevast keskmisest, et siin oli esimene selline nagu treidi võimalus. Siin peaaegu jõudis, hakkas tõusma ja nüüd juba reedel hakkas sellest tõusma. Nii et ma vaatan see nädal, kui siin hind saab sellest 22 päevast libisevast keskmist kõrgemale, siis ma võtaksin pika positsiooni. Stopi saab panna 200 tunnise libisuva keskmisest madalamale ja siis võiks oodata, et äkki ta lõpuks lähebki oma plus kolm ateeri testima, see on kuskil 31-31-50 hind oleks, et võime näha lõpuks seda liigutust, et Nutanixil veel tulevad tulemused, ta pole raporteerinud oma tulemusi veel, aga eelmised korrad ta raporteeris head tulemused ja reageeris nendele ka positiivselt. Nii et võib oodata, et enne nüüd neid tulemusi, mis ta varsti avalikustab märtsis, et enne neid ta võib veel rallida ootuses, et järjekordselt tulevad head tulemused. Nii, järgmine aktsia, mis võib formeerida ka väga head paterni, on MCHP microchip, sellist nagu poolüktumete sektorist. Tema ka raporteeris head tulemused, hästi rallis väljas pool plus kolmateeri ja nüüd korrigeerib oma 22 päevase libiseva keskmise poole. Siin ma ootan ka korrektsiooni natukene sügavamini libiseva keskmise juurde, kui ta hakkab siin tõusma, formeerub järjekordse kõrgema põhja, siis siin oleks ka väga hea trade.
analoogne siis Metale ja AMD-le. Okta aktsia, mida me jälgime ka juba mitu nädalat, tegi jällegi järjekordselt hea paterni, mida võiks see nädal kaubelda, et siin muidu ta päris pikalt konsolideeris 22-50 päevase libiseva keskmise peal, siis rallis plus kolmaterini, nüüd korrigeeris 22 päevase libiseva keskmise juurde ja reedel juba hakkas tõusma, nii et kui ta jätkab, kinnitab, et siin meil on kõrgem põhi, siis me võime näha ralli plus kolmaterini ja siin meil on juba tuleb 200 päevane libisev keskmine. Nii et see on selline target, mida võiks oodata selle aktsia puhul. Vaatame tunnist graafikud. Siin me näeme, et ta on tegelikult juba jõudnud sulgeda reedel 22 tunnisest libisevast keskmisest kõrgemale. Nii et vaatame, kui ta täna jätkab siin tõusu, siis siin võimalik võtta pika positsiooni, panna stoppi küll siin miinus kolmateerist madalam, natukene kõrgem kui 200 tunnine libisev keskmine. Ja siin võiks oodata sellist rallit selles aktsias. Midagi sarnast meil on ka doku. Tikeriga aktsiaga, see on DocuSign. Siin ta samamoodi konsolideeris selle 22 ja 50 päevase libiseva keskmise peal. Siis rallis plus kolmateerini ja nüüd korrigeeris ilusti 22 päevase libiseva keskmiseni. Nüüd kui ta siit hakkab tõusma, formeerib kõrgemat põhja ja rekordse, siis siin sarnaselt Oktaga me võime näha ralli plus kolmateerini, kus on sama aegselt ka 200 päevane libisev keskmine tuleb, et see on siin kuskil 72 dollarit, võiks olla see siht. Kui vaadata selle tunnist graafikud, siis hetkel ta on natukene ei ole veel valmis treidiks, et siin tasub vaadata, kas siin 200 tunnine libisev keskmine peab vastu, ta hakkab tõusma. Siin tuleb 22 tunnine libisev keskmine, et kui ta sellest tuleb kõrgemale tõusta, kinnitab meile, et siin on selline nagu põhi tehtud, siis siin võiks võtta pika positsiooni, stoppi panna 200 tunnise libiseva keskmise allpoole, siis oodata rallid 200 päevase libiseva keskmiseni kuskil 72 dollarini. Pinteresti aktsiaga, aktsia ticker Pins, et selle kohta ma eelmine nädal mainisin, et oli huvitav jälgida, kuidas tema reageerib oma tulemustele, kuna ta reageeris nii Snapchati tulemustele, mis olid halvad, ta alguses läks alapoole, siis sulges kõrgemale, siis reageeris positiivselt Meta tulemustele ja oli huvitav vaadata, kuidas ta reageerib enda tulemustele ja tegelikult reageeris üsna negatiivselt. Siin oli selline nagu esialgne müüg ja siis järgmist kaks päeva ka müüdi seda aktsiat. Nüüd ta on natukene halvemas seisus, kuna ta läks 52 päevase ja 22 päevase libisevast keskmisest madalamal. Et edasi tõusta ta peaks neist kõigest kõrgemale minna, nad on nüüd tema jaoks vastupanu. Samas positiivselt näeb välja see, et ta on ikkagi selles tõusvas kanalis meil, mida siin ta hakkab formeeruma. Nii et siin on tegelikult üsna huvitav jälgida, et kui ta saab siin formeeruda selle kanali raames järjekordse, ta teeb siin kõrgemat põhjad, kui siin tuleb järjekordne kõrgem põhi ja kui ta suudab nendest libisevast keskmisest tagasi kõrgemale minna, siis tal on potentsiaali päris hästi rallida. Nii et ma jälgiks seda aktsiat ka see nädal. Aga jah, ta peaks natukene veel siin tööd tegema enne kui siin trade plani valmistada ja olla valmis seda kaubelda, et need libisevad keskmised valmistavad talle suurt vastupanu, et me näeme 200 päevane
kui mitu korda ta üks-kaks korda testis seda, siis lõpuks murdis läbi, siis siin testis nagu toetus päris pikalt ja siin liiga lihtsalt murdis sellest tagasi. Nii et kui ta kiiresti läheb üles poole, siis siin tuleb selline nimetatud nagu false breakout, vale läbimure, siis see on väga positiivne, aga kui ta ei suuda 200 päevast libisvast keskmisest kõrgemale minna, siis ta võiks minna ka madalamale ja siis see kanal, mis meil siin on, see võiks olla ka läbi murdud, siis ta võiks palju sügavamale minna. Nii et tasub jälgida see nädal. Veel, mis huvitavad aktsia ideed on selleks nädalaks, on Gilt, tikeriga Gilead Sciences, selline aktsia. Et seda ma olen varem maininud, aga nüüd ta raporteeris ka oma tulemused. Siin me näeme, et ta reageeris tulemustele päris hästi, et siin ta sulges enne tulemuse ja siin ta avanes peale tulemuse avalikustamist, et oli selline positiivne gap ülespoole. Ja nüüd ta terve nädala tegelikult konsolideeris siin 22 päevase libisva keskmise peal. Ja ma ootan, et ta sellest konsolidatsioonist lähebki veelgi kõrgemale plus 3 ateerini. Ta on teinud siin päris hea ralli, siin tundub olema selline nagu puhkamine ja sellest võib tulla järgmine selline tõusulaine. Nii et seda on väga huvitav jälgida. Kui vaadata tunnist graafikud, siis siin ta on natukene kõrgem sellest 22 tunnist libisvast keskmist, et siin on võimalik seda kaubelda kahe stsenaariumiga, et oodata siin kas või väikest korrektsiooni ja siis, kui ta teeb siin kõrgemad põhjajärjekordsed, siis panna stopi 200 tunnise libisva keskmisest madalamale ja siis oodata seda tõusu. Või siis teine variant, et jälgida see vastupanu tase, mis tal hetkel on siin näha tunnisel graafikul, et kui ta sellest läbi murab, siis võtta siin positsiooni. Et jällegi sõltub sellest, kumba strateegiat rohkem eelistada, kas osta sellest läbimurdmist või osta pullbacki, et mu lemmik on see teine variant. Aga igal juhul ta võiks teha sellist nagu huvitavat treidi see nädal. Netflixi aktsia näeb ka päris huvitav selleks nädalaks, et ta on muidu, meil on juba väga pikalt tõusnud ja nüüd tegi järjekordse, jõudis siin plus 3 terini kaks korda ja nüüd korrigeeris 22 päevase libisva keskmiseni. Et nüüd ma see nädal jälgiks Netflixit, et kuna ta on päris tugev aktsia olnud, et kui ta suudab siin järjekordsed kõrgemad põhja teha, siis ta võiks rallida veelgi kõrgemale. Vaatame, kus tal siis plus 3 ter tuleb hetkel, et ta on siin tasemel umbes $380. Nii et võime näha päris head rallid, vaatame tunnist graafikut, et me näeme, et tunnisel graafikul ka hetkel veel siin sisenemiks signaali veel ei ole. Et siin tasub oodata, kuni ta hakkab tõusma ja hakkab tõusma 22 tunnis libisvast keskmisest kõrgemale. Et siis võiks olla siin huvitav trade. Üks asi, mis võiks olla probleemiks, et mis võib valmistada sellist nagu sügavamat korrektsiooni, kui vaadata nädalast graafikud, siis me näeme, et tegelikult kus see hind peatus, ta peatus selle 200 nädalase libisava keskmise juures, et me näeme 1, 2, 3 nädalat ta üritas sellest kõrgemale minna ei saanud ja nüüd hakkas korrigeerima. Et nädalase graafiku järgi ta tegelikult võib korrigeerida natukene sügavamini, et 22 ja 50 nädalane libisavad keskmised on meil natukene sügavamal. Ja ikkagi, kui ta korrigeerib siiamaani hakkab tõusma, siis meil tõusev trend ikka veel alles. Aga ja ta võib tegelikult päevase graafiku järgi ta võib juba siin lähajal teha sellist kõrgemat põhja. Nii et ma jälgiks seda, ma kaupleks ka seda päevasel graafikul kõrgemat põhja
Ja kui ta läheb madalamale ikkagi see nädal, siis võiks vaadata juba nädalase graafiku järgi, kui ta jõuab seal 22 nädalase libisva keskmise juurde, et võib-olla ta siis nagu lihtsalt sügavamal tasemel teeb sellist nagu kõrgemat põhja. Et tasub jälgida see nädal igal juhul Netflixi aktsia. Veel üks aktsia, mis pakub mulle huvi see nädal, on PayPali aktsia, ticker PYPL. PayPal raporteeris oma tulemused ja siis reedel me näeme, et hind reageeris tegelikult üsna positiivselt, et siin oli enne tulemusi oli selline nagu müük selles aktsias, aga peale tulemusi ta taastus ilusti ja on väga hea näha, et see taastumine toimus siin 22 ja 50 päevase libisava keskmise peal, kus ta formeeris meil sellised kõrgemad põhja, et meil on siin selline ilus trend nüüd siin formeerumas. Et siin ma kindlasti jälgin, et kui ta hakkab see nädal edasi tõusma, siis tal on potentsiaali tõusta plus 3 ja võib-olla ka 200 päevase libisava keskmiseni. Nii et siin tõus potentsiaali on. Vaatame tunnist graafikud. Ja siin on näha see reaktsioon tulemustele, kõigepealt rallis, siis korrigeeris ja siis uuesti rallis, et tegi siin ka tunnisel graafikul esimest sellist kõrgemat põhja. Nüüd kui ta hakkab meil esmaspäeval uuesti tõusma, siis siin ma jälgin, et ma võtaks kohe siin pikka positsiooni. Siin saab stopi panna sellest miinimumist madalamale ja tõusupotentsiaali tal on päris palju, et siin ma ootan võib-olla $89 lausa. Järgmine huvitav aktsia selleks nädalaks on Adobe aktsia, ticker ADBE. Adobe ka tegi midagi sarnast, mida tegi DocuSign ja Okta. Pikalt konsolideeris 22-50 päevase libisuva keskmise peal ja siis tegi sellise esimese ralli plus 3 läks isegi väljas pool plus 3. Nüüd korrigeeris ilusti sinna 222 päevase libisuva keskmise juurde ja nüüd ma ootan see nädal, et kui ta hakkab siit tõusma, teeb meil järjekordselt kõrgemad põhja, siis ma võime rallida selle tipuni, mis ta on siin teinud siia plus 3. Sinna jõuab ja see on meil siis oleks kuskil $400-401. Vaatame tunnisel graafikul, et teha treidi, siis ta peaks siin jõudma 22 päevase libisava keskmisest kõrgemale ja siin oleks hea koht, kus sisenada. Stopis ta panna miinus kolmateri juures ja siis selle eelmise tippuni, mis ta on siin hiljuti teinud, et siia maani ta võiks siis rallida päris hea sellise kasumi ja riski suhega trade on siin võimalik teha see nädal. Ja viimane aktsia, mida tahaks teiega jagada, mida ma ise ka jälgin see nädal, on Salesforce aktsia tikeriga CRM. Tema on rallinud päris kõvasti siin meil põhjast tegelikult ja ta on rallinud oma 200 päevasest libisvast kõrgemale, läks väljas pool plus 3 ja nüüd korrigeerib. Nüüd ta korrigeeris tegelikult 200 päevase libisva keskmiseni, aga ma ootan natukene sügavamat korrektsiooni siin 22 päevase libisva keskmiseni. Ja kui ta siin korrigeerib selle libisva keskmiseni, teeb kõrgemat põhja, siis siin oleks jällegi hea koht, kus võtta treidi, osta seda aktsiat ja siis ta võiks rallida jällegi oma selle tippu juurde uuesti, siin plus 3 tuleb. Ma jälgin huviga seda aktsiat ka, et see tõttu, et siin oli nii tugev ralli, vaevalt läheb kohe niimoodi nagu alla poole, ta
tavaliselt korrigeerib 22-päevase libisoleva keskmiseni ja siis teeb kõrgemat põhja ja siis teeb uue tõusulaine. Nii et jälgime seda aktsiat ka. Nii. Ja nüüd vaatame üle kaks aktsia. Ühe aktsia kohta oli küsitud minu Telegram-kanalis, et ma vaataks selle üle. Ja siis sellele ma võtsin juurde ka teise aktsia, mis me oleme varem ka vaadanud, aga pole vaadanud fundamentaalselt, kuna nad on mõlemad sellest ravimisektorist, siis oleks huvitav need koos vaadata ja hinnata, kumb neist on siis nagu parem. Ja esimene aktsia, mida tahaks üle vaadata, on aktsia tigeriga ABBY ABVI, kui ma igesti seda hääldun, ABVI. Põhimõtteliselt teeb sellised ravimid, tal on mitu molekuli, mida ta müüb. Ja vaatame kõigepealt tehniliselt, kuidas ta välja näeb. Alustame nädalasest graafikust. Me näeme, et ta on muidu näidanud meil sellist nagu head tõusu trendi. Siin peale seda, kui ta saavutas oma tipu, ta tegi sellise nagu sügavama korrektsiooni. Ja nüüd hiljuti ka oli natukene sügavam korrektsioon ja nüüd hakkas tõusma, et siin võib formeeruda selline nagu cup and handle pattern, mida nimetatakse, et kus aktsia teeb põhja, siis rallib, siis teeb sellist nagu kõrgemat põhja ja siis rallib poesti. Et nädalane graafik näeb välja päris positiivne selle pilguga. Kui vaadata tunnist graafikud, siis me näeme, et siin meil oli selline päris sügav korrektsioon ja millal see lõppes, siis ABVI raporteeris meil tulemused eelmine nädal ja aktsia hind reageeris jällegi päris positiivselt. Sellele neljapäevale siis reedel jatkas ka oma tõusu. Läks sellest 22 ja 200 päevast libisolevast keskmisest kõrgemale. Nii et näeb välja ka väga positiivne ja siin võiks lausa ka lühiajaliselt seda kaubelda kuni plus 3 aterini. Nii et lühiajaliselt fundamentaalanalyys ütleb meile, et siin on potentsiaali meil tõusuks. Mida aga ütleb fundamentaalanalyys? Vaatame seda siis kuuru fookuse abil, kuidas meil ABVI välja näeb. Ja kõigepealt vaatame selle kuuru fookuse skoori 81-100. Ütleb meile, et tegemist on väga kvaliteetse firmaga. Vaatame kuuru fookuse sellise valuatsiooni moodeli graafiku. Ja selle järgi aktsia hind on hetkel natukene üle hinnatud juba. Me näeme, et ta on siin nagu nii-öelda punases tsoonis. Ja tegelikult siin oodatakse, et tema väärtus peaks langema järgnevatel aastatel. Nii et selle moodeli järgi siin nagu edasist mingit olulist tõusu fundamentaalselt oodata ei ole. Ja kui vaadata teised valuatsiooni erinevad meetrikud, siis me näeme, et ta on nende järgi ka suht õiglaselt või natukene üle hinnatud. Muidu ta on päris kasumlik. Gross margin on 70% ja puhas marginaal on 20,4%. Ja kus on temal probleem, me näeme kasvumeetrikud eelmise kolme aasta käibe kasv oli 14%, aga järgmiseks kolmeks viieks aastaks ennustatakse, et käibe hakkab kukkuma peaaegu minus 4% ja sellega kukub ka kasvumaksja kohta 4,5%, et eelmised kolm aastat ta on kasvanud 20%. Nii et see ütleb meile, et võib olla see kasv, mis tal oli, ta võib olla nüüd läbi ja temal käibe ja kasum jäävad umbes samal tasemel ja isegi natukene halvenevad. Seda me ka näeme
Valuatsiooni meetrikutest P ratio hetkel 23 ja tulevane peaks tulema 13. Nii et selline nagu normaalne näitaja. Ja mis veel võib öelda, et hetkel ta maksab dividendi 3,76%. Ja aktsiate tagasi ostud tema ei tee. Me näeme, et siin on teinud 2018, aga hiljem väljastanud isegi uusi aktsiad. Kui vaadata rahavood, siis me näeme, et kasum on käibe ilusti tõusnud. Kasum ka, roheline tulb. Ja bilansi poolelt natukene negatiivne see, et tal on päris palju võlga. Punane tulb ja roheline tulb, vaba raha on palju vähem kui võlga. Aga see, et ta teenib sellest võlast positiivset tootlust, selle graafiku järgi me näeme, et punane tulb on palju tema jaoks võlg maksab ja roheline tulb palju siis ta on teenib oma investeeritud kapitaalist. Et me näeme, et see vahe on positiivne, roheline tulb on suurem kui punane. Seega see võlg, mida ta kasutab seda võlga efektiivselt. Siin on muidugi puudu meil viimase kvartali kohta andmed, et ta just reporteeris tulemused võib-olla selle tõttu siia pole veel sisse tõmmatud viimased võla ja vaba cashi numbreid, aga me näeme, et siin kvartaalselt tegelikult võlg ka natukene väheneb. Ja mida analüütikud ootavad? Käibe me näemegi, et käibe hakkab vaikselt natukene vähenema ja earnings per share kasumaktsia kohta ka. Nii et sellised nagu muidu stabiilne firma teenib raha, aga tuleviku väljavaadet ei ole kõige roosilisemad. Ja mille tõttu see on? Vaatame viimase kvartaal tulemuse järgi, kus ta oma raha teenib. Ja me näeme, et siin on erinevad ravimid, mis tal on, mille eest ta saab nii-öelda käibed. Ja kõige rohkem probleemi tal tekitab see sama Humira molekul, mis tal on. Tema viimases kvartalis selle omas peaaegu 37% kogu tema käibest. Ja probleem sellega on selles, et sellele lõpeb tal patent. Ja põhimõtteliselt teised ravimifirmad saavad oma geneerikut luua sellele ravimile. Nii et see tähendab seda, et kuna nad ei saa seda ainu üksi enam müüa, kindlasti läheb selle ravimi hind madalamaks ja ostjad saavad osta seda ravimi ka teistel tootjatelt. Nii et ennustatakse, et see käibetemal võiks kukkuda umbes 30%. Ja sellest tulenebki tegelikult see käibe langus teemal. Võib juhtuda aga see, et tegelikult no see need geneerikud ei võta nii suurt turuosa temalt ja tegelikult võib olla ka mõned teised ravimid, mida ta hetkel arendab, et võib olla nemad hakkavad rohkem tulu tuua ja võib olla ta arendab ka mingid uud ravimid ka. Nii et see on selline nagu positiivne üllatus, mis võiks juhtuda, aga hetkel on ei analüütikud ikkagi ei ennusta seda, et ennustavad ikkagi, et käibe peaks natukene vähenema. Nii et jah, muidu selline nagu positiivne firma maksab dividendi, suht stabiilne, aga siis nüüd sõltuvad sellest, et kui ta ise usute, et selle Humira müüke kokku nii palju ja kui ta saab uutelt ravimitelt, mingit teistelt ravimitelt suuremat käibed, siis seda aktsiat, sellesse aktsiasse võiks ka investeerida. Aga põhistsenaariumi järgi ma investeeriks sellesse, kui hind oleks siin palju madalam.
et lühiajaliselt tehniliselt ta näeb ka positiivselt välja, et lühiajaliselt ta võib siin veel tõusta. Ja ma arvan, et see hetk saabub siis, kui see patent lõpuks lõpeb, see peaks vist see järgmine aasta toimuma. Ma nüüd peast täpselt ei mäleta. Ja siis, kui me näeme, kuidas ikkagi see patendi lõpemine mõjutab ja tema müügile, siis me saame teada, mis on aktsia õiglane väärtus. Nii et ta võib selle ootuses veel natukene rallida, et võib-olla oodatakse, et nii suurt kukkumist ei tule, aga siis tuleb selline nagu tee hetk ja siis kui teesti ei tule, siis hind jääb umbes samal tasemel. Kui aga tuleb, siis me võime näha ka sügavamat kukkumist. Nii, teine aktsia, mida tahaks vaadata, üle vaadata, on siis Vertex Pharmaceuticals, tigeriga VRTX. Me oleme seda varem tehniliselt vaadanud, et tahaks see nädal vaadata ka fundamentaalselt üle. Ja alustame tehnilisest analüüsist. Vaatame nädalast graafikud. Nädalane graafik näeb päris hea välja, et ta on oma põhjast eelmine aasta või üle eelmine juba 21 päris oluliselt tõusnud, teinud siin sellise tõusva trendi. Nüüd ta on jõudnud põhimõtteliselt teinud siin sellise topelt tipu indikaatoriga teinud divergentsi ja on korrigeerinud oma 22 nädalase libiseva keskmise juurde. Nüüd on selles kohas, kus ta võiks tegelikult hakata tõusma uuesti, siis ta teeb siin kõrgemat põhja ja võib-olla läheb uuesti seda taset testima ja võib-olla mingist teises või kolmandast katsest ta suudab sellest ikkagi läbi murda ja läheb kõrgemale. Või siis teine variant, et ta tahab siin ikkagi võib-olla mingid sügavamad korrektsiooni teha. Meil on siin selline nagu tase, mida ta on testinud, on olemas varasemast ajast. Siin ta ei jõudnud selle tasemeni, et võib-olla ta läheb siin peale sealt sellist nagu topelt tippu, lähebki sügavamini ja võib-olla siin teeb sellise põhja. Miks ma ootan, et ta ei lähe väga madalamale? Kui me vaatame päevast graafikud, siis me näeme, et see korrektsioon, mis tal hetkel oli, ta oli peaaegu 200 päevase libisva keskmise, nii et varem ta on siin meil oli juba toetustasena. Mis on negatiivne, et ta ka raporteeris oma tulemused ja hind reageeris negatiivselt. Aga see toimus vaid üks päev ja siis ta kiiresti pööras uuesti tõusule. Nii et treidiks ma ootaks, et ta läheks sellest 22 päevast libisvast keskmisest kõrgemale. Kui ta suudab seda teha, siis me võime näha ka lühiajaliselt sellist nagu tõusutrendi siin muidu, kui ta jõuab selle 22 päevase libisva keskmiseni hakkab uuesti langema, kui see toimub siin vastupanuna. Ja võib-olla läheb testima uuesti seda 200 päevast libisvat keskmist, siis siin on oluline jälgida, kas ta muurab sellest läbi, siis võib maadalamale minna või siis teise katsega muurab sellest 22 päevast libisvast keskmiselt kõrgemale. Nii et tehniliselt hetkel ta on sellisest nii-öelda nagu, ma paneks teda ootel, vaataks, mida ta kõigepealt siis nagu päevasel graafikul teeb nende 22 ja 200 päevase libisva keskmise vahel, et kummas suunas ta saab minna. Ja sellest siis nagu see läheb hästi kokku ka sellise nagu päevase graafikuga, et kas ta suudab nädalase graafikuga vambandust, kas ta suudab in põhja leida ja siis võiks oodata järgmist tõusu või ta jääb siin konsolideerima pikemaks ajaks. Ma ei arva, et ta läheb väga madalamale. Sellest asemest ja põhjus on tema fundamentaal näitajatest. Vaatamegi tema fundamentaalne näitajad.
Kõigepealt kuru fookuse skoor 89-100, sarnane nagu AbbVie aktsia, et tegemist on väga kvaliteetse aktsiaga. Ja kuru fookuse valuation charti järgi, ta on tegelikult hetkel õiglaselt hinnatud. Ja me näeme, et ta on hetkel ongi oma õiglase väärtuse juures. Kui ta läheb siin palju madalamale, siis ta muutub meil alla hinnatuks ja siis ta on päris ahvatlev investorite jaoks. See ongi see põhjus, miks ma ei arva, et ta väga madalale läheb. Ja me näeme, et siin ennustatakse ikkagi, et tema iglane väärtus peaks veel kasvama. Ehk temal võrreldes saab viiga käibele midagi ohusta, vastu pidi tal käibe hakkab edaspidi ka tõusma. Ja muud valuation metrikud näitavad ka, et hetkel on meil siin paljude valuation metrikuga kas alahinnatud või üsna lähedal, et siin mõnede järgi ta on ülehinnatud, aga üldiselt on hetkel siis nii-öelda nagu õiglaselt hinnatud. Ta on väga kasumlik, gross margin on 88% peaaegu ja puhas marginaal on 37%, need on väga kõrged numbrid. Ja mis on positiivne, siis tema jaoks on see, et temal käibe kasvas 35% aastas keskmiselt eelmised 3 aastat. Kasumi kasvuga 4,3,7%. Aga edaspidi oodatakse, et käibe kasvab veidi aeglasem 15% peaaegu, aga siis kasvum hakkab tõusma palju kiiremini 47%. Nii et temal selline nagu kasvuluugu veel jätkab, et temal veel patendid tema ravimitele veel nii kiiresti ei lõppe ja ta tegeleb hetkel paljude uute ravimite arendamisega ja kus juures ka nendega, mis on seotud nii-öelda geeni, kuidas eesti keeles öelda, gene editing inglise keeles, et kus geenides tehakse igasugused nagu muudatused, et ravida erinevad haigused. PE ratio tal on 23 ja tulevane hakkab paranema, tuleb 21, et väga okei kasvava firma puhul. Price to sales ratio on 8,6, võib tunduda kõrge, aga arvestades tema kasumlikust, et puhas kasum on 37%, net margin, et see on nii-öelda nagu õigustatud. Tema ei maksa dividendi, vaid ta teeb natukese aktsiate tagasiostu. Ja kui vaadata tema rahavood, siis me näeme, et siin põhimõtteliselt hiljuti alles mõned aastad tagasi ta hakkas oma hitravimi nii-öelda müüma, kui me vaatame ka, mis ravimid tal on. Ja siin hakkas käibe tekkima, hakkas kasum tekkima ja sellega me näeme bilansis rohelised tulbad, kuidas temal bilansis suurenes vaba raha hulk, et seda raha ta võibki nüüd ka kasutada uute ravimite arendamisel, mis on nagu väga positiivne. Ja kui vaadata kvartaalselt, siis me näeme, et kasum käibe päris ilusti kasvab kvartaalselt. Kasum on korralik ja me näeme, et raha hulk tal bilansis suureneb ja võlga tal praktiliselt ei ole. Nii et see on väga positiivne. Ja tulevikus ennustataksegi, et käibe kasv edasi ja earnings per share kasumaktsia kohta ka kasvab oluliselt 47,7%. Nii et väga, väga positiivne. Ja nüüd vaatamegi sellist kvartaalselt kõige viimase aruanne järgi, kust tema käibe tuleb ja siis tal ongi siin üks peamine põhiravim, Kaftrio. 86% tema käibest tuleb sellest ravimist ja siis on väiksemas osas teised ravimid. Nii et see on ka selline nagu nii-öelda riski koht tema jaoks, et kui selle ravimiga peaks midagi juhtuma, siis põhimõtteliselt mõjutab kogu tema käibet, aga see on tegelikult juba tõestatud ravim ja ta on nii-öelda ainulaadne oma valdkonnas. Nii et ta jätkuvalt
hakkab, minu meelest hakkab nagu seda müüma ja siis leitakse uusi nagu võimalusi, kus seda ravimit võib kasutada ja plus ta arendab siis uued ravimid ka, nii et väljavaade on suht positiivne tema jaoks. Ja ta saab enamik käibest oma Ameerikast ja siis 26 umbes vera siis tuleb Euroopast. Nii et selline on siis see firma Vertex. Nii et kui valida nende kahe vahel, siis mina valiks Vertexi. Mina olen tegelikult sinna Vertexisse varem ka investeerinud oma pensiooni investeerimiskonto kaudu ja endiselt hoian seda Vertexi. Abvi kohta ma oleks praegu nii-öelda nagu ootel, et ootaks, vaataks, mis juhtub temaga, kui tema see Humira patent lõpeb. Aga tehniliselt, ma jälgin seda, tehniliselt seda võib lühiajaliselt kaubelda, et lühiajaliselt ta võiks meil ka rallida. Nii, tänaseks on meil siis kõik. YouTube'is see video ilmub natukene hiljem, et me salvestame seda, et otseselt täna ei striiminud YouTube'ile. Nii et salvestame, siis see salvestus läheb üles, nii et seda saab järel vaadata veidi hiljem. Aga tänaseks siis kõik. Edukad kauplemisnädalad ja kohtume uuesti järgmisel nädalal.